Un peu saoul, je déambule sur les lignes du métro. Crépuscule sans héros, solitude dans le rétro. Je m'appelle Kanadé. Je suis née d'une façon un peu bizarre, sortie tout droit d'un cerveau fou. Anne-Sophie, la femme m'ayant créée, s'est un peu loupée sur les sentiments. Je n'en avais pas. Elle a alors décidé de me donner à une femme qui est aujourd'hui ma mère. Je veux qu'on fasse de cette machine ma fille. Je veux qu'elle soit parfaite. D'accord, mais pourquoi tu me dis ça à moi? Parce que si je me loupe, je veux que tu la prennes. Comme ça, elle aura une grande sœur et elle sera en sécurité. C'est tout. Je veux pas tuer ma propre fille. Oui, mais... Bon, d'accord, pourquoi pas. Coucou les filles. Salut. C'était bien les îles Caïmans? Super, mais vous m'avez manqué. Dis maman, pourquoi j'ai pas de sentiments? Bon, écoute, on en a déjà parlé. Je sais que ce n'est pas réaliste, mais... Tu es un prototype, tu n'as pas de sentiments, et tant mieux, les garçons te font du mal. Et c'est vrai? Mais on pourra pas demander à Anne-Sophie au cas où? Bon, écoute, non. Je sais ce que tu ressens. Mais je ressens rien, justement. Je sais, je te comprends. Mais tu verras, tu trouveras des sentiments. Écoute ton cœur. Mais j'ai pas de... Je sais. Je sors avec Sam. Ah, cool. Quoi? Tu sais très bien comment ça va finir, tu vas pleurer et moi je savais pas quoi faire parce que je comprends pas ce que tu ressens. C'est pas grave, Kat. On a eu, c'est tout ce qui compte. Aïe. Qu'est-ce qu'il y a? Je crois que j'ai un circuit débranché, je ressens comme une brûlure. Bon, on dirait que je sors plus avec Sam. J'ai jamais dit ce mec, c'est un... Con... Ouais, c'est confirmé. Tu ressens quoi quand tu te fais larguer? La forte envie de l'étrangler dans son sommeil qui comprenne la douleur se... C'est une machine lui aussi? Si on veut. Elle a une bactérie dont on n'a pas l'antidote. Il va falloir que je surveille son cas de très près. D'accord, merci. À demain. Qu'est-ce qui se passe? Maman va mourir. Ah. Maman, il faudra appeler Anne-Sophie. J'ai un circuit débranché, je crois. Comment ça? J'ai des brûlures d'estomac et des yeux qui me piquent. Ah. Je vais l'appeler. Okay. Écoute-moi, ta sœur a développé des sentiments, tu dois la protéger. Pourquoi? Il y a un danger? Ils vont la reprendre. Quelques jours plus tard, nous avons enterré ma mère, puis Anne-Sophie est venue me faire une analyse routine. Bonjour, je suis là pour m'occuper des filles quelque temps. D'accord, merci. Bon, Kanadé, je peux te filmer comme d'habitude. Ouais. Bon. Alors, est-ce que tu vas bien? Il s'est passé des choses inhabituelles? Oui, j'ai des brûlures d'estomac et de temps en temps, j'ai les yeux qui piquent. D'accord. As-tu déjà pleuré? Oui, à l'enterrement de ma mère. D'accord, merci. Sors un peu, je te recontacte. Là, ici, tout de suite. Au plan récupération, on a réussi. Les scientifiques m'ont tendu en piège. Pendant que j'étais dehors, dans le parc, à jouer à Action Vérité avec des amis, ils sont venus me chercher. Ils l'ont embarqué, je sais pas où. Merde, je m'en charge, merci. Je viens t'aider. C'est dangereux, je dois veiller sur vous deux. Dans vous deux, il y a ma sœur aussi. C'est un robot. En fait, t'as rien compris, hein. Y'a rien à comprendre, vous ne bougerez pas. Je suis une machine qui représente l'humain. Mais j'ai totalement foiré sur les émotions. Du coup, vous m'avez capturé pour me zigouiller. Techniquement, on t'a pas capturé vu que c'est nous qui t'avons créé. Oui. Mais qui c'est qui l'a fait, c'est insolente? Bon, nous te laissons un choix. Qu'est-ce qu'ils vont lui faire? Radio branchée. Sûr? Certain. Attendez! Quoi? Oh.
Qu'est-ce que tu racontes? J'ai développé des sentiments. Oh non. T'as une machine développe des sentiments, bah, elle peut se retourner contre ses proches ou se... Mais ça ne fait pas peur, nous. Mais à elle, si. Un cercle vicieux. Vous allez faire quoi, là? La réinitialiser. Donc elle continuera à vivre avec nous? Non. C'est le contrat. Au revoir. Bonjour, je suis K2.0. Un peu saoul, je déambule sur les lignes du métro. Crépuscule sans héros, solitude dans le rétro. J'éteins mon mégot sur le cadet, j'étaille les yeux vitreux. Je les mitraille. Un peu sombre sans matricule, j'écume la nuit noire. Je consomme du bonheur que je perds sans le savoir. J'ai tous les gants, je me déhanche, je souris, souffle les manches. J'ai le cœur balançoire, je passe des rêves cauchemars. Mes espoirs se brisent, adolescence pirate sur les plages de bitume. Chaque nuit je m'évade, je voyage, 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 voyage. Je voyage, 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 je voyage. N'écoute plus ces léopards qui me racontent des histoires sous la blouse de motard. Accoudé au bar, j'éteins leur ego. Je n'aime plus leur regard, j'ai le cœur balançoire. Je passe des rêves cauchemars, mes espoirs se brisent. Adolescent pirate sur les plages de bitume. Chaque nuit je m'évade, je voyage, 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 voyage. Je voyage, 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 je voyage. Je voyage, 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 voyage. Je voyage, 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 je voyage. Je m'ennuie dans l'attente, je détruis ce qui me tente. Je ne suis qu'une fille dans mon âge qui dégringole de la pente. Je n'ai qu'un œil dans la fente, je n'ai qu'un doigt sur la tente. Et si je rate le virage, je crie mon nom aux absents. Mes espoirs se brisent, adolescent pirate sur les plages de bitume. Chaque nuit je m'évade, je voyage, voyage.